Ulam. Ulam. Ang dali. Oh, grabe oh. Ito. Ito ba? Ito pa oh. Grabe naman ito. Ang dali lang kumuha. Ayan oh, laki oh. Ayan mo. Laki oh. Oh. Buhay na buhay oh. Marami pa oh. Nakalabas lang eh oh. Tingnan mo, itutok mo oh. Ayan oh. Tingnan mo bossing oh. Ito oh. Basta tingnan nyo to oh. Tingnan mo oh. Ito nakalabas lang oh. Kasi yan oh. Oh. Makikita nyo lang eh. Oh. Umihi. Ito yun pa oh. Oh, laki. Oh, ang bilis lang manguha oh. Ulam. Grabe.